Hello. My world, my dream, sing ka lo mawk sal. Pu Thawng ka si. Tuzan hi ni 29 May thla, 2026, Friday si. Tlawngkai ni nga si, ni 29 May thla, 2026, Friday si. I, tuzan ah ramsung ramleng thuthar tete le thlirnak tete kan run nei ta ding. Ok, kan thok ci mai ding. A hmaisabik ah Falam thu kan zoh ning pei. Falam hi, Falam raltlan, ralken pawl kan tlun theinak hi tu hi zarh hnih ṭha lai a rak si ve men thlang i, cumi sungah a cipciar in cu kan theih hrih lo nain a tlangpi thu in inn 100 zikte kan ti pei cu inn 80 hrawng, inn 80 le inn 100 karlak kan ti pei cumi kha an tlung zo kan ti pei cu an tlung zo i, sungte rual rori in an zate an tlung ṭheh an si lo hmanah, inn khat ah pahnih pakhat ti i a ra tlungtu a innsang siar theih in inn 80 ihsin inn 100 karlak kha an tlung zo timi kha thuthang kan thei i, lungawi um cule a cozah lam si khan zung pawl kha a cang thei tawp in on thok rero a si i, cumi khan hnaṭuan pawl kan ti pei. Cozah hnaṭuan pawl kha a dik ah an hna an ṭuan i, cule tlawng kha Falam miuh paw ah tlawng li kha on thei ding kha an tum ti kha thuthang kan ngah i, tlawng li, a ṭhak ah ṭithnit tung li kan ti pei cu, a ṭhak ah tung tiang cule mula dan ti vek an on duhmi tla um ding. Cucu si i, kan dinhmun a ṭha so vivo. Cule khatawk a cozah lam ihsin pian le thu ṭhawng zi kan ti i a ṭulmi, tundin salnak i a ṭulmi thilri kha Kalemyo ah khan a thleng i mizan lamah khan Tedim, Tonzang, Falam cutin thilri kha an ṭhen i mawṭaw thawn an rak phur so. Cu si i tui Lairam Chin Pyine saklam kan ti a si le cu Falam, Tedim, Tonzang hi cozah in controlnak a rak neih ṭheh hnuah mipi kha an tlung rero. Tedim tla raltlan kha tamzet an tlung zo. Cun Tonzang hi timtuah rero an si, thianfai rero an si, an tlung rero zo. Cutin a si i, dothlengtu pawl le a cozah lam i danglamnak hi kan zoh tikah, dothlengtu pawl khan kan khua le kan ram an rak uk lai kan ti pei cu ni tawkfang a rak uk ve si khawh. Khami lai ah khan mipi hi zohman kan tlung ngam lo i, cuti cu si, khuarup ah a cang i, nitin bom an thlak. An duh caan caan ah an kap men. Cumi an kapmi kha kham theitu zohman kan um lo. Kan kham thei lo tikah mipi kha tlun ngaihnak um lo. Cuti khan mipi an lakmi khua pawl kha kanmah Chin Pyine lawng si lo. Khinah Zakhai ram lam khal seh, khin Karen, Shan, Kaya, Ngiadi ta, Sagaing Taing, Magway Taing, cu lawnglawng si. Cu si khua kha cu a rop ṭheh ko bante ti. Cu si mipi le tlan ṭheh tuah Zakhai tla hi, amah Zakhai AA nih khua tampi an rak lak kan ti nain, a mipi khan tang nawn lo. A mipi cu hinah Ayeyarwady Taing le Rangoon lamah tlan ṭheh si ko. Cu si a tlan thei lo taktak le amah dothlengtu pawl thawn a sengmi mitasu family kha pawl lawng kha rak tang. Cu si an danglamnak pante te an danglamnak kan rel duhmi si. A cozah nih khua van lak ve te cun khua thianfainak a tuah i zung pawl a ong sal i mipi kha tlung uh ti kha si. An tlung cupco mai, an tlung cupco i cuticun inn kha mah le inn te kha mah le ti thei tawk dan tein luahlum sal a si, meikhu sal a si, arte a khuang sal i, cuticun khua kha hramthok sal kha si ko. Ngaingai kan ti ahcun Falam ta cu tu hi khuasat thar kan si. Khua hi kan sat thar si ko tu hi Falam hi. Curuangah thuanthu ve kan ngan a si le tu hi Falam an tlun ni kan nungzar i, May thla ni 5 si ta maw? Falam an tlun ni kha kan khuasat thar ni a si ti ngan ding a si men thlang. Cuvek dinhmun ah ka rak ding i tu ah minung inn 80 ṭha lai kha Falam ah an rak tlung zo. Tlung rero lai ding lamzin ah a tlung rero tla an um. Cule tlung ding timtuah rero tla an si. A hrekkhat cu umnak laklawh, nauhak tlawngkai laklawh ti vek, cule damlonak ruangah maw a phunphun ruangah tlung thei hrih lo tla an si ih, rang thei bikin tlung ding kha an si cio ko timi kha a ṭhalam in kan vun rel a si le, Falam kha cuti vekin minung kha minung thawmvang kha a ra um vivo, minung thawmvang a tam vivo tikah, muthla le thlahrang ti vek kha cu an hlo vivo kan ti pei cu, cucu Falam kan dinhmun cu si. Cun a pahnihnak ah Chinram, Falam Tonzang an lak hnuah tui thlanglam Kanpalet, Mindat, Matupi, Paletwa kha a tang ih Thantlang kha cu lak cia tluk ah a cang ih amah khua rak tlung thei hrih lo ti men kha si ih Kanpalet le Mindat hi a ni hnih khat ih la mai ding vek kha an si nain ruah vek hin a rak si lo ih, an rak harsa zet hmang. Cutin nuam teten an rak do ih tutiang kha Kanpalet an la thei hrih lo bang, Mindat tla an la thei hrih lo, thuthang acozah nih a than hrih lo. A naite ah an thleng zo, peng li nga dan lawngah an rak thleng zo. A si, Falam tla kha kan ti a si ahcun Falam sisinyi hi thla 6 a rei cu. Kalemyo ihsin an vun thok ih Mualpi hrawngah rei zetzet an tang, Taingen ah rei zet an tang, cutin an tang, an tang ih khitin Bualkhualam ah Khumhmun ah Khuangli ah cutin an vun kai ih Surbung an thlen hlan hi thla 6 a rei. Khi lam ihsin Ṭhungṭhul lamah sitcaw pakhat a ra so ve. Cu pawl cu tuisun tuni ah Sumhrang lamah an um lai. Cutin miu pakhat rak laksal hi thil ol ai cu rak si lo. Cuvek thotho in thlanglam Laitlang tla kha Coṭhu le Saw kha an rak la zo ih tu kha Mindat le Kanpalet kha si. Si a karlak ah khan vuk le vekin tuah thei lomi thil hi a rak um phah a si ding ih, cuticun nuam teten, a ṭulmi kha anih cu a van par ihsin dung thawn satellite thawn an zoh ringring tikah khuitawk ah ziangmi a um, khuitawk ziangmi an um timi kha an hmu ih, cumi kha thianfai a ṭulmi kha an rak thianfai hmasa ih, cuticun miu pawl kha an rak laksal ṭheumi si. Cun saklam ah kan ti a si le cu tuah a tangmi cu Rihkhawdar le Cikha kha tang ih, hiti zoh dan ahcun Falam, Tonzang kha miu kha an rak lak thei ih, miu ah khan ralkap pawl khan an mai Falam si le Ṭakung, Ṭakung kha nget kho zet an tuah sal ta ding. Jamba pawl thawn dung kap thei lo ding, jamba tivek a phunphun an tuah sal ding ih, Falam khuasung ah Ukchuyi a lehpat ding. Ukchuyi a lehpat ding ih mipi kha pungman a chin ih an thlen thei ding kha a hmaisa an rak tuah sawn ih, Tonzang khal cu thotho. Cumi hnuah Rihkhawdar le Cikha kha cu an feh ding. Cucu hiti zoh dan ah, hitawk ah Falam kha an la thei ko, asinain Falam ah zianghman tuah ta loin Rihkhawdar kha la lo ding tivek kha an hrangah a kau tuk, an control dingmi ram kha a rak kau tuk tikah, cumi hnak sawn cun Falam kha ṭha zetin a rak ding hnget ta ding ih, Tonzang kha ṭha zetin a rak ding hnget ta ding ih, Rihkhawdar le Cikha kha cu nuamten har tuk lo an la ding. Cumi kha hiti thlir dan ah a rung langmi cu si. Cun pakhat a ra um lehmi cu CNF khan tuah hin ralkap kha acozah kha a thupten a be rero timi kha mizan tihni lamah khan acozah lam ihsin a thu a thang. Amah CNF cekci si ti cu an rel lo nain, EO kan ti, Tainta le Nekeng, Tachuh an ti, khami pawl khan Auchima, Sakapio ni le ti kha Pu Min Aung Hlaing, Tamra Pu Min Aung Hlaing in a sim. Auchima, Sakapio ni le ti kha si tikah, cumi ruangah tla kha Rihkhawdar le Cikha kha tuah bom an thlak lo, zianghman an tuah lo. Cumi ruangah khan a si thei. CNF pawl cu kan ti a si ahcun acozah hi neh ding ih do an si lo. Anih cu nikhat khat ah ningchei hi tuah sal ding thotho kha an si men ih, boruak a zirin 2021 boruak khi nasa tuk a hran ruangah cuti ih rak tel ve fang kha an si. An thinlung ah Chinram kha kan la thlu ding ih, Zalen ram kan din ding ti vek kha CNF ih thinlung ah a um lem lo. Cucu zo cia kan theihmi si. Cuvek thotho in amah EAO a dang tla, KIA tla um ding, cule Shan ram ih milai pawl, cule Karen ram ih milai pawl, Kayin ni ti vek pawl, cule KNU ti vek pawl kha. Tu ah hin Auchi ah khan, လက်နက်ကိုင်တချို့နဲ့ အောက်ခြေမှာ စကားပြောနေတာရှိတယ် ti kha a simi curuangah, a si ding tiah mi hrekkhat cun an zum ih himi Rihkhawdar le Cikha vek kha an run kap lo li lo nak kha ti kha an zum. Cucu si ih an la ko ding, la lo cu an rel lo ding. Ziangtin ti vek in an tuah khal le Cikha le Rihkhawdar kha cu a cozah in a pe thei lo. Ziangahtile Nesa kung tuai ih lanma a si tikah a cozah in a control tengteng a ṭul. A pe lo ding, a pek a si le cu khinah hramlak ke a kawm kelah, a khua ti vek, cute a hlan in Victoria ti vek kha a pek sawn ding kha ti vek kha si men ding cu lo cu. Hi vek ming lanma kha cu a cozah in control ṭheh ding kha kha si ih, ziangte ra ding ti kha cu a cekci cu kan sim thei lo ih hihi, a cozah lam sin ṭongkam a um vekin curuangah a si thei, an hngak rero. Cule mipi thinlung tla kha an zoh phah pante ti. Falam vek kha khatin ṭha tein an rak tuah sal ih mipi vek kha an rak tlung tikah, khami kha a rak zoh ding ih, khaitawk lam ih Nesa lam ih mipi pawl khan, aw, hiti vek maw si ti kha an rak hmuhnak dingah timi kha an tuah hrim tla si thei timi kha an rak rel ding. Cun, Falam peng ih a cozah tlawngpi phuan sal ding thu kan ti pei cu. A cozah khan Falam kha a ra la sal tikah Falam ah khan myone ပြည်နယ်ရေးမှူးရုံး, ခရိုင် ပြည်နယ်ရေးမှူးရုံး pawl kha on sal ding a si. On sal ding ih a dik ah ပြည်နယ်ရေး kha lepat sal ding a si. Cumi lepat dingah khan mi upaw kha cu sim a ṭul lo ih mi upaw kha cu a lulu in an phuan ding, tlawng li an phuan ding. Ih khuate lam kha cazin an pek rero ih amah myone ပြည်နယ်ရေးမှူးရုံး ihsin cun a ṭihcia cu sin an suah hrih lo nain hiti a leng ih a thangmi ahcun khuate lam ih khua 40, khua 50 tluk kan ti pei cu, khua 50 tluk khan a cozah tlawngpi phuan dingin min cazin an pek zo. Muisin pawl cule Caungta Lu Uzi pawl cule, tlawng committee vek kha an dinter ih cumi tlawng committee te tla kha dan vek tein myone ပြည်နယ်ရေးမှူးရုံး ah khan a zaten စာရင်း puh a si. Cumi kha an puh ih tu hi an tuah rero. Cu si ih tlawng 50 tluk in khuate lamah tlawngpi zom in, a cozah tlawng zom in an rak phuan ding. Kha kha si ih a ṭha zet kan nauhak pawl, tlawng an kai thei sal ding ih, tlawngpi an rak kai thei sal ding ih, cu lawng hman si loin tui rambuai ihsin thokin tutiang tlawng a rak kai lomi nauhak pawl kha an kum mizir in dancaw timi tlawng kai theinak ding kha a cozah nih a tuahsak ding. Cumi kha form a um ih, cumi form kha myone ပြည်နယ်ရေးမှူးရုံး ihsin a suak ding ih, cumi form in sambuai tabaw tia te pante ti sambuai te kha rak phiter ding ih, cumi a rak ongter ding ih, cuticun tahṭhimnak ah phun li nga a rak kai lo nain phun li nga kai lo tupa kha khami sambuai a rak phi a si le phun ruk phun sarih ah amai kum ih a zawn a ṭul a tinak khan a rak hlangkai thei ding. Cumi kha rak tuahsak ding. Cucu thu tla rak than zo. Cucu si ih nauhak tlawng kai lomi pawl hrangah, a ṭha nasa cucu a rak tuah sal ding. Cu si tlawng phuan thu ah khan kan ih Falam peng hi mi hrokhrawl mi depde kan si ih kan nung kum li kum nga sungah hin mi in dothlennak ruangah tlawng a rak pit ih, a si lo hmanah a cozah tlawngpi a rak phiat ih NUG tlawng a rak kai. Cumi lailakah tlawng 20, tlawng 20 hin a thup tein NUG tlawng phuan vek si in a cozah ah min cazin an pek ringring timi kha ka hnenah thu a ring. Cumi thu cu tlawng sia siamah rori nih in simmi si. Tlawng sia siamah hnaṭuan thei lo dingah an dawi suahmi PDF pawl ih khua hman ih hlum thei lo ding ih an dawi suahmi CDM lut lo tlawng sia siamah pawl ih ka hnenah fiang zet ih in simmi si. Kan ih khualam cu thu an lung ih tlawng an pit, nauhak pawl tla tu ah ramleng ah an feh ṭheh tlawng kai loin. Cumi lailakah khua 20 kha Falam peng ah a thup tein a cozah thawn an zom timi kha fiang zet in sim. A khua cu tuni ah hitawk ah ka sim lo ding. Cuvek milai kan si Falam hi. Curuangah Falam hi a ṭhing ka lo ci thei lo ka tinak si. Mi depde, mi hrokhrawl an si. Kan i lam cun kan khua lam tla cu kan na tuk cu. Kan khua hi Falam peng ah inn thawng tam bik si, inn 200 khua si. Falam peng ah khuate ah inn 200 khua um lo. Tlawngta hi minung 300 lai umnak khua si. A ṭhat dan si. Falam peng ah kan ti a si ahcun awngchet ṭha bik khua kan si. Ca tla kan thiam. Kan nauhak pawl ca thiam zet lawnglawng. Kan siasiamah pawl tla an fit tuk, kan khuami an tam. An pit riai cu a na lawlaw a si. Kan fanau pawl an vak hlo ṭheh si. Cumi lai lakah tlawng 20 hin a thup tein Falam peng ah a cozah zom in tlawng rak phuan. Ni khat khat ahcun an min ka suah lai ding khami kha. Cuvek milai kan si Falam hi. Cumi kha Falam control tu CNDF in a thei lo maw si? Tuah cu CNDF cu um nawn lo pan te ti a vang lai kan ti pei cu. A control lai ah Falam ah thu a neih lai ah CNDF in a thei lo maw khami kha? Tuah rak phi nik uh. Khavek kha kan si ko khawm. Curuangah Falam hi cu mi depde, mi hrokhrawl kan si hrimhrim. A natu pawl na tuk si. Tuah kan khua tla cu a rak phuan sal. Phuan uh ka ti. Keimah rori tlan tha ka pek, phuan uh. Nan phuan lo a si le nan hming kha blacklist a si ding i bom a lo thlak ding. Tui ṭum i tlawng a phuan duh lo i a um pawl cu a rei hlanah bom a lo thlak ding. Nan thi ding. Curuangah kan khua ṭhaten phuan uh. Min cazin a lang ṭheh ding khinah myone zungah. Myone zungah an zoh ding i myone zungah a cozah zom lomi khua cu ngah lo. Bom an thlak ding, tlawng tla an phiat ding. Curuangah kan khua kha rak phuan uh ka ti. Tuah, keimah i ti ruangah a si lo ve, amah mipi hrimhrim kha phuan khan duh thang pante, nu le pa khan phuan lo ngah lo ti kha si thang. Hiti ringring cun a ngah lo, an ti. Amah NUG kan ti maw, ngawn pawl kom, hriamkai pawl tla kha an ṭha tein sim ko, kan phuan ding kan ti cu, cozah tlawng kan phuan thlang ding an ti. Hriamkai pawl khat in, a si ko e, ziang ti ngaihnak um si lo, an ti ve mai. Kha kha thil ṭha a si. Cuti lo i, ziang kan ti pei, nan phuan le cu cuvek ka lo tuah ding ti vek ka si cu, khavek cu ngah lo, kan khua an le khan thei nawn lo khavek kha. Kan khua lawng si lo, Falam peng ah khuatum zetzet, khua 50 in a cozah tlawng an phuan ding. Khami kha lungua hnai nong nawn lo. Ṭhate tlawng rak kai hai seh nauhak pawl. Kha kha thil umtu dan si. A phuan lomi khua cu bom an lo thlak ding, dan an lo khat ding. Nan tlawng tla lo phiat ding, nan khua man ngaingai te cun pi thei vuanci ṭha na si, nan khua min rori man kha an phiat theimi si. Cule an phiat pang ahcun zuapiat si. Zuapiat hi din sal a ngah lo aw kho. Zuapiat hi piat na ngaingai. Curuangah himi tlawng phuan ding thu hi zohman cipcap ṭong loin ṭhate rak phuan hai seh. Nauhak pawl a dam sun, khua a rak lum thei sun pawl ṭhate tlawng rak kai hai seh. Cun Kawlram lam kan zoh si le, Kawlram lamah cun, Pima lam kan ti pei cu, Rangoon Mandalay kan ti pei cu, kha, tu hi meisa hi kan ngah ṭha deuh vivo ah a cang i, dinang hak cun, ziang kan ti pei meisa a ngah lo caan kha a nazi ṭem kha a mal vivo i, a zia tampi rak um. Cucu si meisa ring ah cun mipi cu kan nuam deuh ngaingai pan te ti. Cucu si pakhatnak ah cule kan dunglam i kan thlir rero zo vekin tuiṭum i a piang le kan ti, kan hmuh thei ding i a piang le mi cu ziang si ti le cu himi motor thawn a pattet mi, himi, Teyupu Sawngzi kan ti pei cu Teyupu Sawngzi thawn a pattet mi pawl kha ah khan diesel hmangmi engine ihsin electric hmangmi engine pawl ah an thleng ding. Cumi cu tui ṭham ah kan hmuh dingmi a piang le si ti kha kan sim zo kan nungah. Curuangah mizan ah khan, Kutanyong Wunzi ṭhana sin thu a rak suah i, ngaingai ah motor a suahnu kum 20 a kim zomi motor pawl kha a cozah hnenah ap ding si. Tanzi cu an puh ding. Tanzi cu an puh ding i cumi ai ah EV motor an leiter ding. A man kha an ṭuatsak ding i a motor, a apmi motor a man le an ṭuatsak ding i cule ramdang sin EV a thun theinak dingah dollar 10,000 kan ti pei cu pal vuncin. a ṭulmi pawl kha an thun ding ih cumi pawl hrangah dollar paisa kha a cozah in a ret niam tein a zuar ding, cumi motor pawl kha, motor lei ding pawl kha panteh ti. Cu si tikah tu kha motor kha motor market kan ti pei cu Kawlram cu ka zawng wei kha sipuai tum zet pakhat a rak si. Motor a hlun pipi ka rak hmang tikah Japan motor a hlun pipi khan lei ka puaisa kan ti, ka puaisa cu Kawlram ah cun mi lu le bik le sumhawlnak ṭha bik pakhat a si cu. A cu pawl hi an hnin nasa tu ah khuate lamah an vak ih cutin a model niammi motor pawl kha an khon ciamco lala ih tu kha minung, mi hrek cu tampi an khon ngah zo. Cuti an lei ding ih cumi slip kha amah ka ngen ah an feh ding. Ka ngen ah an feh ding ih motor hi zat hi, hinah tai cu a ka puh ding ruangah, EV hi zat ka thun lut ding an ti ding ih cucun EV kha mipi an rak lei ding. Khatawk a tam zet kha an rak miat lala ding. Kha kha Kawlram cu kan theih vekin policy pakhat, upadi pakhat a suah le ve tein sumhawlnak kuat ṭha taktak kha a rak suak ṭheu ih cu kha tu kha cu EV showroom pawl kha seh, cule import neitu pawl kha seh, a phunphun panteh ti. An rak, tu hi an rak buai kan ti ding maw? An rak buai nasa ko, motor man kha a ṭum, an zuar, a leitu ding a um nawn lo kan ti pei cu. Kei tla hi motor hi lei ding ka ti ringring ih ka duhmi cu Prado si. Prado si, asilole Prado, asilole Sub, Laitlang lam hrang panteh ti. Ka lei ding ka ti ringring ih, cu lei ngah lo in tu hi EV san ah ka lut ding a bang. Cucu si. Tu ah Sub le Prado pawl kha tu hi a man a ṭum cu, a si, a man a va ṭum ti, va lei ding ti le khat a ziang ka ti pei, a model kha deih a va o thlang tikah a cozah hmaiah khan khati va mawng lun lo ding kha a rem nawn lo panteh ti, mawng thei lo cu si lo. Anmah an ti dan ahcun, nan duh le cu ap lo khal in a ngah ko, tahṭhimnak ah zin u zin hawng ap tengteng ning tinak cu si lo ih, amah lawngte himi hin diesel a ei ih, cule meikhu a suah tam tikah tabawa pazi pawan cin a balter ih, cule lawngsa si kha kum khat ah tam cetcet Kawl rampi in budget suah a ṭul ih, curuangah hi pawl hi um nawn lo ding ih, EV ka kha hmang ding timi a si tikah khan motor hlunpi vek kan vun to lun lo ih, Laitlang lam Falam vek, Halkha vek, khati kan feh ringring a si le cu, feh thei lo cu si lo e. Asinan mi hmuh dan, a cozah lam ih hmuh dan ah khan a ciangkuang tuk lo panteh ti. Cutikah khan, aw, hi ka san hi, san tam tak hi ka rak paltlang ding a si cu ka ti. Tu ah engine motor ihsin tu ah EV motor kha thleng thluh ding. Thleng thluh ding tluk si ko. 2030 hrawng ah cun Rangoon khuasung tla cu EV, 80% cu EV a si zo ding. A zate cu kan ti ngam lo e, 80% cu EV si ding, tu ah public bus pawl tla kha tu EV thleng ding an ti zo cu. Cule mi a ṭha tiangin EV lawnglawng kha si thlang ding. Cu si tikah khan kan san cu khami ah khan kan her ding. Khami kha tui ṭhami a thupi bik ih kan hmuh dingmi cu si. Cucu si, motor man kha a ṭum, an zuar, an khawng lo, an duh vekin. Cucu si, a model niam pawl panteh ti, kum 20 kim zo hnu pawl kha panteh. Kha kha hi lam khuapi lam mi sa he he tu ih kan buai lai tak cu si. Cun tini lamah khan Tamara U Min Aung Hlaing khan thu pakhat a simmi um ih, cumi cu thuhnih panteh ti, neinganzi thawn sengmi thuhnih. Kha kha pacang tilṭial kei ka si ti ve cin cun ngaihven lo kha a theih lo ih, ziangahtile, ṭuanlai rero, ram kaihruai rerotu a si tikah khan a ṭong suahmi kha cu a ngaihven lo kha a theih lo. Cumi kha sawngpa tla ka ngan zo ih, amah na siar zo tla si ding ih, hinah malte vun sim sehla. A pakhatnak ah, himi kum 5 ṭham sungah hin kumkhua daih remnak kan tuah ding a ti. Pidun sik kha kan cawlter ding ti tuk panteh ti. Kumkhua daih remnak kan tuah ding a ti, number pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah khan a miphun base si loin a leiram base mi federal system kha Kawlram ah kan hmang ding a ti. Himi pahnih hi thupi zet a si. Neinganzi ngaihventu hrangah a thupi tuk ih. Cu si a hmaisa ih a relmi kha kumkhua daih ṭhaura ngingchianyi kan ti pei cu. Ṭhaura ngingchianyi kan ser ding. Anih cun a ṭong ṭheumi cu himi pidun sit hi tani ya ya ma rawh, phia ya rawh me. Tani ya ma rawh, phia phuh lu le. Ti dai yi se tua lu mi a un. Ni pawng si se si. Kum 80 a kim zo, hiti pin cu feh thei lo. Kan phiat ṭul. Cumi dingah khan tlangpar hriamkai pawl tla kha thu rak ruat uhla, a A si thei lo ding lawmmam kha cu dil hlah uh. A si thei dingmi kha dil uh, acozah nih kan pek ding. Cuti remnak kan tuah ding. Ram kha a thar in kan din ding ti kha si. A cumi thotho kha si ko. Cu si, himi kum 5 term sungah hin a rak tuah thei ngai a si ahcun, amah hi Kawlram thuanthu ah mi ropi tak ti ih carik hmatdan ṭin ding milai ah a cang ding. Cu si kum 5 sungah a tuah thei pei maw kan ti si ahcun, a duh ahcun a tuah thei, ziangahtile a source kha a nei, power tla a nei. Ṭhimnak ah hriamkai pawl kha a ko ding ih kha ra uh, ṭhaten kan suinui ding ih nan duhmi kha sim uh, acozah lam ihsin pek thei zat kha kan pek ding, cutin give and take kan tuah ding, a von ti ding ih a hrek cu an ra ding, cu ihsin an relrem ding ih cabuai parah an ṭheh ding, cutin hriam kha an thlah thei ding. Cu si a ra duh lo pawl kha, a ra duh lo phuaih kha zo si. Napit bom thawn cil neknek cimit ko tuah ding. Zaangfah a ṭul nawn lo. Zaangfahnak tivek kha khavek ah nei nawn lo ding. Khatin a tuah a si ahcun a tuah thei ding. Tui Sri Lanka khi kan kiang naite tawk Sri Lanka, Tiri Lanka kan timi kha Tamil tapung kha kum 30 zik lai an ding ve cu. An ti thei lo. A ral ah khan Tamil Nadu pine khan miphun khat an si tikah a va ṭho pan ringring cu khami India Tamil Nadu pine khan. Asinan buchukci pakhat a ra kai. Cimit ko tuah men si. A tuah thei. Tuah Tiri Lanka zianghman um nawn lo. An fai. Kawlram khal cutin tuah duh ahcun a tuah thei. A kut ah hriamhrei a nei, ralkap, ralkahnak vanzam hman cawk lo a nei. Ralkahnak jet fighter hi a phunphun, a myosa phunphun pante 300 lai a nei so ko. Cule bom hman cawk lo a nei. Cun dadu chemical weapon tiang an nei. Cun ralkap a ṭulzat an la thei. Cun tembaw zitat an nei, zinguk tembaw tiang an nei. An tuah duh ahcun an tuah thei tuk. An tuah duh le duh lo lawng si. Cu si kum 5 sungah kum khuadaih remdaihnak kan tuah ding a timi hi tlangpar hriamkai pawl in ṭhaten an ruah cu a ṭul. Ṭhaten an ruat lo ih an um ringring a si ahcun khakha thil pakhat kha piahtana theimi si. Curuangah hihi kum 80 a rei zomi cancer natnak vek a simi hi pidun sit hi civil war hi amai san ah cemter a duh ih a cemter thei pei maw ti cu ka zoh hrih ding. Mipi tam sawn in, mipi 90 ya khainung cun a cem ding hi kan duh zo, santhar khawvel ah khit tit ka ba kan ti pei cu. IT khit, ni pi ngia khit ah hitivek nei nei lutan awk, thah awk, ril phol awk, tivek ram luzeng pawl umnak vek khuasak ringring hi kan mino pawl tlan an duh cawk lo. Mino pawl ih duhdan vek a si nawn lo. Kan mino tam tak hi cule a dunglam ihsin mi ṭha lo, mi khermei, mi depde pawl in hiti a rak control ih, cule ramleng ihsin rampi cang pawl in Kawlram ṭhanso ding duh lotu pawl in supportnak an pe ih cutin a rak um. A taktak ram sungah cun kan zaten civil war hi cemter kan duh zo. Curuangah Chin ram ah zo si hriam a kai tusun tu dia CNF tla um ding, CC tivek tla um ding, CB tivek tla um ding. Nan zate thu ṭha te ruat uh. Kha ka cawl uh. Chin pine hin Mizoram state model kha kan lak a ṭul. Mizoram state cun hriamkai a ṭha lo a si tiah an theih ruangah MNF Pu Lal Deng ho in 86, 1986 kum ah hriam an thlah. Keimah rori Aizawl ah ka um khami lai ah ka hmu ve. Cun tu kan dung thla sungah Hmar tapung pawl, Sanate phuaih pawl in Hmar hel pawl kan ti pei cu minung 40 in hriam an thlah lala. Khakha Mizoram ah nohsung si, final si. Mizoram ah hriamkai um nawn lo. Cuti an ṭhangso. Cumi model kha kan lak a ṭul. Ṭha te ruat uh. Cun a pahnihnak a simmi kha miphun base a si loin hmun le ram base mi federal system kha kan hman a ṭul a ti. Kha kha rak thupi tuk i, kha kha kan buaimi si. Tlangpar hriamkai le tlangpar hrinnam pawl in miphun base mi federal kha kan duh, tiah kan ti. Cu si tuah Pima lam ihsin, Pima cun federal hi an buai tuk lo, ani cun an buai lem lo. A buaitu cu tlangpar mi kan si. Kan duh dan cia cu federal democracy kan ti. Daw Aung San Suu Kyi cun federal democracy မလိုဘူး, democracy federal ဖြစ်ရမယ် a ti. Khami ah khan kan el aw zo. Asinain tuah Pu Min Aung Hlaing in anih cun hmun le ram base mi federal in kan feh ding, a miphun zawng in kan feh lo ding, a ti. Himi model hi ngaingai kan ti ahcun America le USA le India ih an hmanmi si. Leitlun ah federal system hi pariat lai a um. Federal system pariat lai a um, Japan pawl an hmanmi a dang, Germany pawl an hmanmi a dang, France lam, khi lam, Europe lam an hmanmi tampi a dang, cule South America pawl an hmanmi tivek pawl a dang. Federal hi tampi a um ve. Phun riat si a tlangpi an ṭhen ah. Cumi sung ihsin tu an relmi hi US le India ih an hmanmi model a si. Leitlun ah hrinnam tam zet a umnak ram pawl ah himi model hi a kaih bik tiah mifim pawl ih an ti ciomi si. Kawlram ah hrinnam hi 135 kan um. Tuah a hrinnam zawng in base in federal cu pe ta bang sehla, khai 135 kha hmun le ram kan pek ṭul cu. Hmun le ram kan pek ṭul. Amah in a ukmi ram a neih ve ṭul, thuneihnak ram a neih ve ṭul. Kha cun a si thei lo khami kha cu. A buai tuk ding, a ngah lo. Cumi si loin a hrinnam a pipi kan ti pei cu, a pipi kha pariat kan um. Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Bama, Yakhai, Shan. Pariat kan um. Himi pawl hi amah tu ih a hmin a hmin te thawn an pekmi state tu ih pine kan neihmi hin khatin feh sehla kan ti a si le tla. A sungah khan ṭhen awknak kha kan duh thotho. Thimnak ah Shan pine kan ti, Shan pine ah Vuah tivek an um cu, Kukan tivek an um, cule Palawng tivek, cule Pa-u tivek kha an um. Anih cu cak zetzet an si, anmah te ding thei dir an si. Khami pawl in Shan federal pine ti ringawt kha annih in an duhdan a si cuang lo. Cu si tikah khan a buai thotho. Kachin kan ti si le Kachin ah Lisu an um, Rawang an um, Jingpho an um, an rem aw lo, hi pawl hi rem aw dingah tuah hlah uh. An rem aw lo, an hau aw ringring, an kap aw ringring, khavek kha an si ve. Cu si tikah khan Lumiu a chi khan in feh loin a mun le ram a chi khan in kan feh ding ti kha si tikah, a mun le ram kan ti tikah cun tek tahṭhimnak ah Chin pine kha tu ahcun Chin pine tivek kha si nawn lo ding ih, Hakha pine tivek si ding, cule Falam pine tivek kha ti khan a min kha thleng ding. Cule Kachin pine a si cu Myitkyina pine tivek, cule Shan pine a si cu Taunggyi pine, Kaya pine a si cu Loikaw pine tivek, Kayin pine a si cu Phapun pine tivek khan, Mon pine a si le Mawlamyine pine tivek an feh ding. Yakhai pine a si le Sittwe pine tivek khatin a feh ding ih a min kha an thleng ding. Cuih si cun a sung ih thil umtu dan a dangdang kha cule amah upadi thiam pawl ih dan thiam pawl an rak tuah ding. An tuah thei tuk. Dan thiam pawl rak tuah mai ding ih a simpi ko ding. Cuih si ih himi hi, himi khal hi mitu kan sim vekin a takin amah ih term sungah hin a tuahsuak thei pei maw ti cu kan zoh hrih ding. Tuahsuak thei hram sehla a duh um pante ti. Cu si ih amah ih term kan ti tikah a dam a si ahcun tui kum 70 a si. A dam a si ahcun term hnih tiang cu a ṭuan thei ko ding. Term hnih tiang tal kha cu rak kai sehla. Term khat lawng tivek hi thil hi zianghman an ṭuan man ngaingai lo kan ti a si ahcun term hnih tal kha policy pakhat, party pakhat in kaihruai thei sehla ram kha a ṭhangso awn li. Cucu si amah ih term sungah hin ziangtiang hma a sonpi ding ih ziangtiang foundation a thlak thei ding ti kha cu kan zoh pe ding ih kannih zumtu pawl cun a uktu pawl hrangah thlacamsak ding cu kan ṭuanvo cu a si ko. Cun netabik ah, Tulai hot bik kan ti pei cu Joshua Van. Joshua Van Bawi Thawng pan tete, a min ngai kha Van Bawi Thawng si. Joshua Van ti men i. Cu cu si, himi Malaysia tlawng i, cule Thailand airport ah, Bangkok airport ah, Rot Thang, Thailand i Tammani Lutan ti khami boxing thiam zet pa kha Rot Thang kan ti, Rot Thang. Rot Thang thawn an tong aw ti vek kha si, cule tuah India a ra tlawng i, cule India Delhi sin tuah Mizoram a ra thleng zo, Mizoram a ra thleng i, Mizoram ah khan refugee camp ti vek ah tla khan a rak feh hnuaihni zo bang, raltlan camp ti vek ah tla khan a rak feh hnuaihni zo i, ziang kha lo le, an uar zet i, kan Chin pa kan ti pei cu kan Chin pa, farah ṭiamṭi te kan ti, pa hman nei lo, cule mi harsa te an rak si ve i. Cumi sung ihsin mana mani a rak zuam i, cutin Pathian in hlawhtlinnak a pek i, amah in zu le sa tep lo, Pathian a ṭihzah, nu le pa a upat, nuncan ziaza nei, cule a zuam, practice punghman a tuah, cule a thluak a ṭha. A thluak ṭhat hi ṭul lai cu sual awk timi cu a kuat khi thluak ṭhat hi a poimawh tuk cu. Cuvek pawl a si ruangah cumi pawl a zate kom tikah khan, cuticun hlawhtlinnak a rak ngahmi si. Hlawhtlinnak a rak ngah i, milai cun hlawhtlinnak kan ngah cun kan fan pawl kha hmuh tla kha kan duh ve cio ding i, cuticun Malaysia lam i a lan i tlawng rak kai dahnak tete pawl, harsa zet i Malaysia i an rak um lai i an dinhmun te pawl le Malaysia i a rak tangmi kan Chinmi le Kawlram mi harsa tete pawl thazaang peknak ah tiah a rak feh i, cule India a rak feh fawn i, India cu a ṭheh hrih lo i, ziangtik tiang um ding kan thei lo. Cu si i, Malaysia i a um dan kha ka zoh i, Joshua Van hi mi aa dingah an ruat. Ziang kha ti pei, tawlanzi tama a ti awmi pawl khan Joshua Van kha hmanrua i hman ciamco kha rak tum i, ka zoh rero. Hmanrua i hman ciamco kha rak tum i, Joshua Van hi mi aa dingah an ruat. Kawlram i tawlanzi tama pawl hi an at lellel dan hi cu kan hi hi suk ko. A at ah cu ziang champion cu ngah thei ding mi tu ka sim zo si. Thluak ṭhat cu thong thiam lo ngah lo cu thluak ṭhat tu lai cu. Cutikah Joshua Van cun khaitawk i a ummi a fan pawl tam sawn cu Kawlram a cozah duh lo i dodal i tlantu an si cu. Khami pawl i lungawi ding khan Kawlram i a cozah ṭhat lonak kha cu a leitlun thei in ka sim ding aw kho, a ti. Cucu ka rak lungawi ciamco i hmuh cawk lo in kan post ciamco. Kha kha Kawl ṭong kan ti a si cun, pa pa li li play da kha ka si. Pa pa li li lai da. Na theithiam ko tio. Pa pa li li lai da. Tu ei gong cinat ong. You know, te le an fan kha rak si ve cu. An ziang kan ti ding khi. Amah thapetu tla rak si. Amah welcome tu tla rak si. Cumi pawl hmaiah khan Kawlram a cozah, Min Aung Hlaing cozah a ṭha si ti vek sim cu ngah lo cu te. Khami kha. Ni gong ni pio ba si wa, ni gong ni u no ba ma si. A jong pio ang lo le. Pa pa li li play da. Ka khat te ṭong a lungawi tuk. India khalah cucu a sim ko ding ka zum. Cucu a ṭul ve si, kei cu ka theithiam. Asinain Joshua Van i thinlung ah Kawlram a cozah dodalnak a um lo ding. Hitin a pawṭin in thokhan lo men a si, a um lo ding. Ziangruangah tile Kawlram hi a suahsemnak khua tla a si cun ziang kan ti le, tusun tu ni ah Kawlram thantar uar zet i rak hmangtu a si. Kawlram thantar khi NLD tuahmi si lo cu, himi thantar hi ralkap pawl tuahmi si cu. Joshua Van a thei lo ding maw? Thei e, thei tuk lawlaw pante. Sinan kha kha uar zet i rak hmangpi. Khami khi cu thei thei si zo cu. Sinan tuah a von ṭong si. Kei cu ka zoh rero, ni ma su bu ve. Ni ko, di kali a ma su bu ve. Nai ngai pa na te. Pa pa li li play da. Ni ko ni pio do, ni ko ni wu wa pio. Pa pa li li play da. Ka ti, ka zoh rero. India khat cu thotho ding. Kan i Laimi ti vek cun Kawlram mi pawl hi cu kan aa belbel tuk i, khi bung beng cu kan do ding, kan that, kan that ding ti vek hrawng hrawng kha kan thiam i. Neinganzi ka sakuat kan thiam lo. Ka sakuat kan thiam lo ruangah ralkap hi kan neh thei lo si cu. Ralkap neh khat hriamhrei ralkap hi neh ṭul lo cu. Thu le hla in democracy ni neh thei cu. Khami kha kan thei lo cu. Khavek kha kan si hai i. Curuangah Joshua Van hi kan ṭong kan sim se cu Joshua Van sura a chim ho. Min u ṭhen da lo a chim ho. Unau si le. Unau si lu champion phit a le. Unau mi si champion ma phit nai. Leti talong ne ne champion ma phit bu. Tima pa na phiat thun ngen kong ne. Khami nong kha champion ngah thei. Cumi si ka zoh rero i. Ziang kan ti ding. Hiti zo cun Facebook kan ong le khami lawnglawng kha hmuh ding a si a rei ahcun. Messi no ban de ti, kan ning thlang ve ban de ti. Cule khi na phiu ziang si, khi ka lam ah kan ti, phiu phi caw te kan ti maw, khavek pawl tla kha. A lai thuam to rak puk ve ciamco i, Laimi cu kan lak lawlaw a si tu ṭum cu Laimi cu Pathian in cawisang lawlaw si ko, leilung tlun. Lai thuam i khat si ko, leilung tlun hi ka zoh rero i. Ka ba lo Chin yu ya ne luan luan a. A ni ma Chin yu ya. Hi mi Chin yu ya si. NLD san lai All Chin Society an tuahmi sa ko mi ang ki maw nan thei lo men ding. All Chin Society khan Chin kha yuya bu sung kha kan nei tam tuk tikah, ai ti cun a cang lo ding an ti. Himi hi mi pahrang i an tuahmi si. A ṭial nasa, a ṭial tla ka siar cawk lo. Ka siar cawk lo. A ṭial nasa. Si, kei cun, miphun duhdawt hi thinlung fia thiang te ka nei ruangah, a tuahtu cu NLD san lai an tuahmi si na hi ṭha te ka hluk ko hi. Himi miphun, All Chin Society i tuahmi si. Takaba nung kha Chin yuya in a rak luan mu ko. Pathian a ṭha. Ok. Tuizan hrang cu, cu vial cu, kan thlir thei tawk cu rak sisehla, a dang kha kan rak, thuthar tete a um sile, kan rak update ve zel ding i, kan hmalam kan zoh tikah Pathian in buai ringring cu in siang lo i, a tluang ko, a cozah kan nei, a cozah in tla remdaihnak kan tuah ding an ti. Ziang tik tiang, ziang tluk tiang ken kar thei ding timi cu mipi i kan support le support lo parah tla tampi a ṭhum aw ding i, curuangah remdaihnak kan duh a si ahcun a cozah i fehpimi remdaihnak kha hriamkai pawl khal in ṭhaten ruat in khami kha ngaihven ding a si. Cule mitu kan simmi, federal kiksa tla kha ṭhaten zoliam men ding a si lo. Pacang a ti cin cun khami kha ziang ngai si timi kha ṭhaten lila ding si. Federal kiksa hi. Cumi tla a si. Cule kan Falam peng ah, khua tam sawn kan ti pe cu khua 50 in tawng an phuan a cian. Tuah cun kan ti a si ahcun a khua ti rel tak ngaingai cu a khua 50 hrawng cu rak tang ko cu teh. A dang kha cu kan vai thluh kan ti men kan hlo thluh si. A khua fatete ti vek, inn maltete, minung maltete ti vek si. Tlawngkai thei ding cin, tlawng phuan thei ding cin, nauhak 10 ihsin thok tlawngkai thei ding cin khua kha cu Falam peng ah a 45 bak lo cu kan tang nawn lo cu teh. Cutikah kha pawl in tlawng kan run phuan ding, a cozah thawng kan zum ding an timi kha zohman in hnaihnok hlah uhsi. Tha rak pek sawn. A bik takin hriamkai thawn a hnamhnoihmi pawl khan a hnaihnok lo tein theithiam uh. Kha kha kan hrangah thil ṭha a si ding timi kha sim ka duh i, cun Falam khua kan din sal ding i, Falam khua kan din ding kan ti tikah kan dunglam i ka sim ṭheu vekin, kan lungrual kha a ṭul ding i, cule bawm aw ton vial bo te tla kan si a ṭul i, thinlung ṭha lo le hek awk le zuar awk ti vek kha cu um lo hram sehla, cule kan Pathian rongbawl kan duh tak pawl hin, thungaithlak in Pathian lamah kir in in fehpi thei sehla, kan biakinn pawl kha nainganzi thurelnak le party thurelnak vekah khan kan biakinn pawl kha hmang nawn loin Pathian lungawi ding i tuahnak, Pathian Thlarau Thianghlim lennak biakinn ah cang dingin rak zuam sal uhsila, Falam khuasungah duhdawtnak thianghlim kha rak leng sal sehla, mi harsa mi kha kan bawm aw ding, mi riahsia mi kan hnem ding. Cuticun kan tun ding sal a si le, Falam cu rei lo te ah kan ṭhangso mai ding. Surbung ah vanzam a ṭum cun maw, boruak a dang mai ding, a dang ding. Cutikah eco tourism kan ti i, khi tuah lungngan ti vek pawl, cule hotel tuah ti vek pawl le, resort park ti vek tuah pawl kha a ṭul i, cumi pawl hi kan tuah dingmi ah hna kan ṭuan theinak dingah khan, kan khua leirung, kan ram, kan thinlung kha sangka kaupi kan on a ṭul i, ṭhimnak ah pupa ram timi kan rak uar tuk i, a ṭhatnak a um rualrual in kha kha ṭhansonak tampi a kham theimi si. Ṭhimnak ah keimah rori in kan nung lamah boruak ṭhat lai ah Var ah khan swimming pool ziku kan ka tuah ding i, cule panphinak tete pante te ka sa kuin bek pungsan ka tuah ding i, lapha dawr ṭha te ka tuah ding. Leirung a kau deuh khi a tawlam ah khin ka hmu pante te. Tu cu maw tiin an lai zo kha tawk. Khami kha ka sut dah i amah Congheng pawl si. Ram neitu kha Congheng ah rak sut aw an ti. Cu Congheng uṭha pa ka sut tikah amah Zamual Congheng mi lo cu kan leilung an lei thei lo ding, kan kham an ti. An ti tok mai. Ṭhimnak ah na nupi kha kanmah Congheng mi a si ahcun a poi lo a ti. Cuti lo cun kan khua leilung ah na lut thei lo ding ti kha si. Khavek kha khua dangdang ah tla kan nei men ding. Cuvek pawl tla kha a ṭha tuk lo in ka thei i, tui santhar sipuai kan tuah dingnak ah hin kha kha kan on awk thiam tla a ṭul ding. Curuangah Falam kha kan ṭhangso mai ding. Kei tla Falam ah inn hmun te ka dil ding a cozah hnenah inn te sak ka tum ve. Ka sak ding, ka sak hrimhrim ding Falam ah. Cucu si. Curuangah hmailam hi a ṭha lawng zawng in thlir uh sila, Pathian in in umpi ko ding, ziangkim kan tuah thei ding. Unau, a tangsun kan duhdaw aw pei uh. Falam, na hmai phiat thlang aw. Falam, na sam hriat thlang aw. Na tak kholh fai awla na tin pawl tan awla na taksa pum kha zihmui kap aw. Aipuang ten rak um aw. Na hrangah ni thar Pathian in a lo remruat sak. Cumi kha lungawi ten rak hmuak awla na hrangah thil sunglawi Pathian in a lo thlen dingmi kha lungawi ten rak hmuak aw si. Harsami kan bawm aw ding, riahsiami kan hnem aw ding. Ok, tuzan cu cu vial in ka rak tawp ding i, nan zate parah ka lungawi. My World My Dream channel kha tha in rak pek hrih uh la, like and share, subscribe kha i rak pek hrih uh. Ka lungawi ka ti thei tawk ten ka ṭan ka la vivo ding timi te kha lo sim phah in lungawi Pu Thawng ka si.